Орто туруу дойдуга кэрэни, үтүөнү, үйэлээҕи оҕолорго иҥэрэр сыаллаах күннэтэ түбүгүрэр үтүө дьон учууталлар. Кырдьык даҕаны оскуола дьоллоох оҕо сааспыт умнуллубат сырдык кэмэ, инники олохпут эркээйи сулуһа, сирдээҕи олоххо сирдиир көмүс ыллык. Үөрэҕирии ситимигэр сүҥкэн кылааты киллэрсибит, оҕо киһи буоларыгар акылааты уурсубут, билиигэ-көрүүгэ кыымы сахпыт учууталларбытынан киэн туттабыт, махтанабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай орто оскуолатыгар өр сылларга математика учууталынан үлэлээбит, үгүс үөрэнээччини олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит Бурнашова Валентина Семеновна туһунан кэпсээн ахтан ааһыах. Бурнашова Валентина Семеновна 1948 сыллаахха кулун тутар 30 күнүгэр Иккис Баатара нэһилиэгэр сулууспалаах дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Аҕата Захаров Семен Иосифович Баатараттан халыҥ аймах хараҥаччылартан төрүттээх. Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены 1904 сыллаахха бүтэрэн учуутал идэтин ылан Эдьигээҥҥэ үлэлии барар. Онтон ыалдьан дойдутугар төннөн кэлэн ааҕар балаҕаҥҥа үлэлиир. Ийэтэ Сидорова Матрена Афанасьевна идэтинэн акушерка. 1939 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн Уус Маайаҕа ананан 46 сыллаахха диэри үлэлиир. Онтон дойдутугар кэлэн Иккис Баатара нэһилиэгэр медпууҥҥа акушерканан ананар. Манна Матрена Афанасьевна Семен Иосифовичтыын олохторун холбоон ыал буолаллар. Аҕата Валентина биир саастааҕар ыалдьан олохтон туоруур. Валя үс саастааҕар ийэтэ Матрена Афанасьевна дойдутугар Бүтэйдээххэ көһөн кэлэн акушерканан, харах сиэстэрэтинэн үлэлиир. Биэкинэҕэ, Өлөчөйгө медпункт аһан сэбиэдиссэйдиир. Матрена Афанасьевна олоххо активнай позициялаах этэ. Үлэтин таһынан нэһилиэк общественнай олоҕор утумнаахтык кыттара. Сельсовет хас да төгүллээх депутата, дьахтар комитетын председателэ, табаарыстыы суут чилиэнэ, тэрилтэтигэр местком председателэ, агитатор буолан нэһилиэнньэ ортотугар оскуола оҕолоругар үгүс лекциялары, бэсиэдэлэри ыытара. Сүүсчэкэ хоһоон суруйбутуттан отуччата Кыымҥа, Эркээйигэ, Забота Арчыга бэчээттэммиттэрэ. Сидорова Матрена Афанасьевна тыыл, үлэ, Россия спордун ветерана, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл уонна юбилейнай мэтээллэр кавалера, Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Валя Захарова 1955 сыллаахха Бүтэйдээх сэттэ кылаастаах оскуолатыгар нулевой кылааска үөрэнэ киирбитэ. Валентина Семеновна оскуолатааҕы кэмнэрин маннык саныыр. Биһиги көлүөнэ ыччат Коммунистическай партия, комсомол, пионерскай тэрилтэ салайыытынан ыстаал хайдах хатарыллыбыта, Эдэр гвардия, Тимур уонна кини хамаандата, Маарыкчаан ыччаттара, Абаҕа пионердара геройдарын холобурдарыгар иитиллэн, уһуйуллан улааппыппыт. Улахан кылаас оҕолоро түүн дьон утуйбутун кэннэ ыалы кэрийэ сылдьан ким да билбэтинэн көмөлөһөллөрө. Балбаахтары хоҥнороллоро, атынан тиэйэн илдьэллэрэ, мас эрбииллэрэ, саһааныыллара. Биир сарсыарда мин эһэм балбаахтара суохтарыттан соһуйан аҕай киирбитэ уонна үлэтэ көҕүрээбититтэн үөрбүтэ, диэн ахтара. Валя Захарова оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бастыҥ үөрэнээччи, общественница, спортсменка этэ. Кыра эрдэҕиттэн математика предметигэр туйгуннук үөрэнэн, оскуола, улуус чиэһин олимпиадаларга элбэхтик көмүскээбитэ. Ийэтин утумнаан саахыматынан дьарыктанан улуус, республика күрэхтэрин кыайыылааҕа. 1966 сыллаахха орто оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Оскуола кэнниттэн 1966 сыллаахха тута Саха государственнай университет физмат факультетыгар математика отделениетыгар үөрэнэ киирбитэ. Бэрт эйэлээх, түмсүүлээх группа буолан, билиҥҥээҥҥи диэри тутуспутунан сылдьабыт. Студеннар кэммэр саахымакка куорат чемпионатыгар, факультеттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттарым. 1970 сыллаахха үөрэҕирии идэлээх сойуустарын хамаандатыгар киирэн бастаабытым. 1968 сыллаахха студеннар бастакы тутар этэрээттэрэ тэриллибитэ. Строительный отряд физиков и математиков физмат иһинэн тэриллиитигэр киирэн, Мэҥэ Хаҥалас Суолатыгар совхоз хотонун тутуутугар үлэлээбиппит, диэн студеннаабыт сылларын ахтар Валентина Семеновна. Сэргэлээххэ олорбут эдэр сааһын доҕотторо истиҥ иһирэх тылларынан ахталлар. 966 сыллаахха элбэх экзаменнары туттаран, үрдэ үрдүк куонкурсуга ааһан, Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын математика салаатыгар студент буолар дьолломмуппут. Барыта 75 оҕо математика салаатыгар киирбитэ. Оҕолор үс группаҕа хайдан үөрэммиппит. Маны таһынан ол 75 оҕоттон таһынан вольнослушателлэр диэн бааллар этэ. Сүрдээх балачча элбэх оҕо. Биһиги группабыт старостатынан Валентина Семеновна уонна бу биһи группа оҕолорун старосталарынан хаамай саастаах киһибит Афанасий Неустроев буолбута. Кини республикаҕа биллэр улахан күүстээх дуобатчыт этэ, маастарга кандидат норматын толорбут буолан республикаҕа даҕаны элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттар этэ, университет университет республика чиэһин Ахмакка көмүскүүр этэ. Валентина Семеновна биһи группабытыгар биир саамай бастыҥ үөрэнээччилэрбититтэн биирдэстэрэ этэ. Общественнай үлэттэн, спортивнай үлэттэн даҕаны туора турбат этэ. Кэнники билбиппитинэн Ахмакка үрдээх улахан биллэр күүстээх республикаҕа биллэр хахмаччы эбит. Биһиги ону просто көннөрү хахмакка үүрэрэ курдук билэр эбит буоллахпытына студенныы сылдьан кини ыал буолбута. Ол кэнниттэн студенческай сылларбыт 5 сыл үрдээх дөбөҥнүк элэс гынан ааспыттара. Биһиги бары республика араас оройуоннарынан, нэһилиэктэринэн, учууталынан, араас специалистарынан куоракка даҕаны үлэлии тарҕана барбыппыт. Оттон бары даҕаны үтүө хоҕостаахтык үлэлээн, биир антон тахса сыл үлэлээммит, оттон иһин үтүө хоҕостаахтык үлэлээн, куһаҕана суох үлэлээбиппит. Онон Валентина Семеновна даҕаны оҕолоругар үрдээн биллэр үчүгэй преподаватель эбит, үрдүк наҕараадалары ылбыта. Ол да быһыытынан бу кинини оҕолоро чиэстээннэр бэлиэтии сылдьаллара хайҕаллаах суол. Күндү Валентина Семеновна дьоһуннаахай сааскынан, үбүлүөйгүнэн итии истиҥ эҕэрдэ группаҥ оҕолорун аатыттан Өссө даҕаны уһуннук олор, дьоллоох буол, доруобай буол, ай-тут. Хаһан даҕаны илиигин һин биир ыһыктыбакка туох эрэ үлэнэн дьарыктана сылдьар буолуохтааххын, онтуларгар ситиһиини баҕарабыт. Чэ, Демьяҥҥа биэриэхэйиҥ. Тылы. Валентина Семеновна аан бастатан туран отожа улахан биир юбилейнай сылгынан, оттон биэс сыл сылгын билэтээри сылдьаргынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Ото дьэ бу куоракка баар дьоннортон арый бокуойдаахтар биһиги мустаммыт ити дьэ эҕэрдэбитин тиэрдэн эрэбит. Бу Валентина Семеновна биһиги группаҕа баар этэ, иккис группаҕа ити 66 сыллаах сылга ити дьыл бу Саха сиригэр онус уонна 11 кылаастар выпустаммыттара биир сылга. Инньэ гынан ити дьыл манна олус элбэх оҕо кэлэн куонкурустаспыта. Ити сылга киирбиппитинэн биһиги киэн туттабыт. Ото Валентина Семеновна, конечно, биллэн турар, үөрэҕэр үчүгэй ситиилээх буолан итиннэ киирбит киирбититтэн буолуохтаах диэн мин саныыбын. Онтон дьэ манна биһиги группаҕа эҥин араас уровеннаах, билиилээх оҕолор элбэх этибит. Бу Катя Никитина курдук ото дьэ үөрэҕэр аан бастакыттан үчүгэй киһилэнэн ото олох барыбытыгар инники сылдьар этэ. Устинья Егоровна эмиэ олох математикаҕа сильнай бу киһи биллибитэ. Ол курдук бу Вася Винокуров эмиэ математикаҕа үчүгэй буолан билигин ото дьабууга эмиэ преподавателлии сылдьар, салгыы үлэлии сылдьар. Оттон биһиги учууталлаабыт, учууталлаабыт, үйэтигэр учууталлаабыппыт. Ол гынан маата дьэ билигин сөптөөх Бу учуутал үлэтигэр өбүн үлэлээммит педагогическай наука педагогикаҕа улахан наһара ситиһилэммэтэрбит даҕаны ото дьэ билигин бочуоттаах пенсияҕа олоробут. Бу Валентина, Валентина Семеновна ото дьэ бу маннык өрөмө тылларыгар аһара биллэ көстө сатаабат олус көрсүө сэмэй майгылаах. Көрдөҕүнэ мичээрдээн мичилийэн эрэ кэбиһэр, ону кими даҕаны мөхпүтэ, хаҥарбыта, эппитэ, кимдин даҕаны этиспитэ диэн мин, мин олох өйдөөбөппүн. Ото дьэ ол да иһэринэн, ото дьэ бу Валентина Семеновна мин бу 75 сыллаахха бүтэрбиппит. Ол кэнниттэн олох биирдэ да көрбөтөҕүм. Ол иһин бу Василий телефоннаабытыгар эҕэрдэлиибит диэбитигэр мин олус үөрүүмдэн ото дьэ ону икки хонно эппитэ онно мин икки хонугу кэтэһэн оруона манна билэбитигэр эрдэ кэлэн кэтэһээччи буоллум. Онон Валентина Семеновна дьэ бу юбилейдаах сылгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна өссө даҕаны дьоҥҥор-сэргэҕэр, бэйэҥ семьяҕар, бэйэҥ аймахтаргар уонна нэһилиэккэр өссө даҕаны күүс-көмө буол, сиэттэргин көрө-истэ, иитэ, дьаһайа сырыт, итиэннэ өссө уһун үйэлэн диэн баҕа санаалаахпын. Эҕэрдэни кытары. Семья. Дорогая Валя, поздравляю тебя с очередным юбилеем. Знаю тебя с 66 -го года. Это с тех пор утекло столько лет. Вчера подсчитала 56 лет. Это же целая жизнь. Многие так долго не живут, а нам выпала честь уже дожить до 75 лет. Это здорово. Это, это надо тому создателю где-то на небе, наверное, благодарность объявить. Или нам самим. Так нам суждено, видимо, на свете пожить. И вот хотела бы пожелать еще пожить. По меньшей мере еще четверть века, чтобы до 100 лет дожить. Не меньше, ага. Так, ну, за прожитую жизнь ты многое, многого достигла. У тебя э, хороший друг, муж, который по жизни с тобой идет. У тебя дети, все состоялись, все стали специалистами, создали семьи, у тебя внуки. И ты, как, насколько я знаю, все время им помогаешь. На, на первом юбилее мы были у тебя с Ульяной. Прямо съездили к тебе в село Павловское. Такие хорошие воспоминания у нас с ней. Что еще сказать-то? По сей день, значит, продолжаешь ты помогать детям. Все время только дети у тебя на первом месте. Конечно, в своей работе ты многое, многое дала, многому, значит, научила. Ученики тебя ценят, видите, они даже вышли к нам с, с просьбой поздравить тебя. Это большое дело, иметь таких учеников. Но мы с тобой встречаемся сейчас, конечно, стали встречаться с тобой изредка. С Улей я почаще встречаюсь. Как только ты приезжаешь, ты и Саша, ну, стараюсь я тоже у вас иногда с вами встретиться. Но место встречи у нас с тобой одно. Мы теперь с тобой встречаемся в поликлинике. Место встречи изменить нельзя. Кто с какими-то болячками, у нас с тобой вот эти встречи бывают. Но это тоже нормально. Потом своевременно лечиться тоже значит долго прожить. Это не тот долго живет, который здоров, да, с молоду, а тот, который следит за своим здоровьем. Я так думаю. Ну вот тебе желаю всего хорошего. Ты действительно скромная, такая доброжелательная ко всем. Всегда вот такой я тебя помню. Вот сейчас мы рассматриваем фотографии на первом курсе. Совсем мы дети, совсем мы молодые. Вот. Разновозрастные были. Ну, разновозрастные, но все равно, многие это все равно молодые. В 66 году выпуска. Поступили в 66 году. Да, действительно, правильно вы говорите, был такой конкурс. Мы с честью его одолели. Вот. Желаю тебе еще долго прожить, чтобы дети и внуки тебя радовали и дальше. А здоровье, чтобы оно не сильно-то. Со временем будем лечиться и дальше жить. Будь всегда такой же милой, доброжелательной, любимой, а ты и есть любимая в семье, всегда у тебя все хорошо было. И в деревне, и все, что надо у тебя было, и хозяйство было, и есть, наверное, да? Сейчас да. было, а сейчас, ну, она огородом-то занимается. А, конечно. Ну, вот. Шатьем занимается. Павловская именно славится этими огородами. В общем, доброго тебе здоровья. Мы очень рады за тебя. Спасибо. Уля продолжит. Уля очень хорошо тебя знает. Оттон мин Валяны кытта кытта бииргэ баччааҥҥа диэри бииргэ алтыһан бииргэ алтыһан төттөрү-таары сылдьыһан сылдьабыт инньэ гынан Валя наһаа сэмэй наһаа холку хаһан да кыыһыра сылдьыбат Уонна оттон кирдик этэллэрин курдук оҕолорун оҕолорун тустарыгар, сиэннэрин тустарыгар оттон хас биирдии ийэ курдук сүүрэн-көтөн тахсар. Уонна ити кэргэнинээн биэһэнтэн тахха сыл бииргэ эйэ-дэмнээхтик олордулар. Оттон туох диэхпин юбилейгынан 75 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт уһуннук, дьоллоохтук олороргор, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларынан өссө да, өссө да өр сылларга олороргор баҕарабын. Сөп. Онно Валябытын эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ буолун, Валентина. Ыалдьыма, доруобай буол, дьоллоох буол. Все, спасибо. Учуутал быһыытынан үлэтин Павловскай орто оскуолатыгар 1971 сыллаахха саҕалаабыта. Павловскай орто оскуолатыгар барыта 37 сыл, Дьокуускай куорат сэттэ нүөмэрдээх оскуолатыгар үс сыл математика учууталынан, кылаас салайааччытынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Түөртүн сыл устата үлэлээн улууска, республикаҕа биллэр маастар-учуутал буола үүммүтэ. Кини үөрэнээччилэрэ улуус олимпиадаларын призердара буолбуттара, 70% үөрэппит оҕолоро техническэй хайысхалары үөрэхтэри баһылаабыттара. 35 үөрэнээччитэ математика идэтин талан улуус, республика оскуолаларыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Валентина Семеновна өр сыллаах үлэтин уопутун улуустааҕы, республикатааҕы педагогическай ааҕыыларга, научнай-практическай конференцияларга кыттан тарҕаппыта. Бииргэ алтыһан үлэлээбит коллегалара ахтан-санаан ааһаллар. Бурнашова Валентина Семеновналыын Бу Павловскай оскуолатыгар 73 сыллаахха маҥнайгы выпустарбыт мин кылааһым А, кини кылааһа Б этэ. Коллегам Валентина Семеновна кылааһын оҕолоро уонна мин кылааһым оҕолоро наар көрсөөччүбүт. Валентина Семеновна математик, мин кыргыттарым бары, бары барыларын математикаҕа үөрэппитэ. Эргэ уопсай дьиэҕэ оҕолоро кыраларыгар олорбуттара. Кинилэр үс уол оҕолоохторо, мин үс кыыс оҕолооҕум. Биир коллективка үйэбит тухары үлэлээбиппит. Киһи быһыытынан Валентина Семеновна сүрдээх сэмэй, сайаҕас, үтүө суобастаах. Кэргэнинээн Пантелеймоннуун үс уолаттарын иитэн атахтарыгар туруортаан сиэннэрдээхтэр. Билигин бэйэм курдук пенсияҕа тахсан сынньалаҥҥа олорор Валентина Семеновна. Үтүө күнүнэн мин бу бүгүн биир дойдулааҕым Валентина Семеновна Бурнашова туһунан оҕо сааһын оскуолатаах ыларын туһунан ахтыы оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги Бүтэйдээх сэлиэнньэтин ыччаттара буолабыт. Биир уулуссаҕа үөскээбиппит, биир оскуолаҕа үөрэммиппит, чугас-чугас дьиэлэрбит тураллара, дьоннорбут эмиэ табаарыстыы этилэр. Биһиги бу Бүтэйдээххэ үөрэнэр сылларбыт, конечно, сүрдээх үчүгэй, сүрдээх дьоллоохтук ааспыттара. Кинилэр Сидоровтар диэн ыаллар сыдьааннара буолаллар. Эһэтэ Сидоров Афанасий Иванович сир түннүгэ диэн биллэр этэ Бүтэйдээххэ. Сүрдээх бөлүһүөк оҕонньор, элбэҕи билэрэ-көрөрө, ыччаттарга элбэҕи сүбэлиирэ-амалыыра. Аны туран ийэтэ Матрена Афанасьевна Сидорова сиэстэрэлиир кэмигэр нэһилиэк убаастабылынан туһанара. Кини сүрдээх аламаҕай, сүрдээх эйэҕэс этэ. Бу манна кэнники Павловскайга бииргэ да олохсуйан олордохпутуна, миигин куруук балтын курдук көрсөн, ону-маны сураһан, сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһара. Валя Захарова оскуолаҕа сылдьан сүрдээх үчүгэйдик үөрэммитэ. Оскуола активистката, комсомольскай тэрилтэ чилиэнэ, спортсменка, баскетболистка этэ. Оскуола командатыгар киирэн улууска, уруккута оройуоҥҥа, республикаҕа сүрдээх ситиһиилээхтик кытталлара. Бэйэтэ саахымакка дьарыктанар, Дальний Восток күрэхтэһиилэригэр кытта кыттар этэ. Бэйэтэ уонна сүрдээх бу предметтэринэн точнай наукаҕа үчүгэй этэ, олимпиадаларга кыттар этэ. Бэйэтэ сүрдээх аккуратнай туттуулаах-хаптыылаах, тып-тап курдук уулуссанан ааһан истэххэ, уһун суһуоҕа уһуоҕун сүрдээх үчүгэйдик лиэнтэнэн баанан баран ааһан иһэрин түннүгүнэн көрдөххө, сүрдээх кырдьык үчүгэйдик көстөр этэ. Онтон биһи биир уулуссаҕаттан оонньообуппут, бары биир поколение, көлүөнэ дьоно буолабыт. Оҕо ааспыт урукку сиэринэн, сэбиэскэй кэминээҕи сиэринэн сайыҥҥы каникулга от үлэтигэр барар этэ. Бары көҕүһэ-көҕүһэ от звенотун суруттарарбыт. Үрдээх кыра 12-лээх, 13-тээх оҕолор окко киирэммит улахан дьону кытта тэбис-тэҥ үлэлээн, отто биллэн туран сулайарбыт, элэйэрбит. Үлэ режимэ диэн онно тутуһуллубат этэ, тэбис-тэҥ үлэтэллэрэ. Валя онно эмиэ биир звеноҕа түбэһэн эмиэ биир сыл үлэлии сылдьыбыппыт. Ону бары көхтөөх баҕайытык үлэлээн-үлэлээн кэлэн баран итии ас аһаан баран аны хойукка дылы оонньуубут, мээчиктиибит, арый обургулар волейболлууллар уонна то түүннэри оттон абааһы туһунан кэпсэтэн, кэпсэтиибит абааһы эрэ туһунан оччолорго. Ол курдук иһин каникулбутун туһалаахтык атааран холкуоспутугар туһалааҕы оҥорон үлэҕэ-хамнаска буһаммыт дьэ бу үлэһит буолан кэллэхпит. Онтон дьэ Валя оскуола үлэлиир кэмигэр эмиэ активистка быһыытынан комсомол пионер үлэтигэр кыттан дьон сэҥээриитин ылара. Ол сылларга кини улахан кылааска сырыттаҕына комсомольскай тэрилтэ республика бастакы миэстэни ылбыта. Онтон секретарьбит Москваҕа уопсай комсомол Союз комсомолларын мунньаҕар сылдьыбыта. Студенныр кэмнэригэр это мин көрсүбэт этим. Ол гынан баран манна арай үлэлии 76 сыллаахха кэлбитим. Валя уже кэлэн үлэлиир, уже икки оҕолоох, ийэтинээн, дьиэ кэргэнинээн биһи, мин же түспүт дьиэбэр иккис этээскэ олорор буолан хаалла. Онон бииргэ түбэстибит. Ийэтэ биллэн туран биир да дьылаан кэллэ диэн үөрүү боҕо, чэйдэтэ ыҥырар этэ. Онто аҕай сылынан Даамба ыала буолан хааллылар, дьиэ-уот туттаннар онно оҕо-уруу төрөтөн да баччааҥҥын бырбааччы ыал буолан олороллор. Валентина Семеновнаттан үлэлиир кэмнэригэр сүрдээх элбэх выпуһу таһаарбыта. Оҕолоро бары үөрэппит оҕолоро көхтөөх этилэр. Кини кинилэри үлэҕэ, үөрэххэ сыаллаан үөрэтэрэ, улахан дьону, учууталлары убаастыырга, сыаналыырга, ол же курдук үөрэппит оҕолоро бары олоххо миэстэлэрин булан, үлэлээн-хамсаан, ситиһиилээхтик араас салааларга үлэлии сылдьалларыттан Валентина Семеновна сүрдээҕин үөрэр буолуохтаах. Ото ол буоллаа дии кини дьоло диэн үөрэппит оҕолоро этэҥҥэ сылдьан бу дойдуларыгар туһана аҕалан дьону-сэргэни үөрдэ сылдьаллара. Валентина Семеновнаны мин устудьуон саҕалыттан билэбин. Устудьуоннуу сырыттахпытына мин одноклассницам Говорова Мавра Никентьевна лыын кинилэр биир курс этилэр. Ол иһин мин математиктары, физиктары ол бииргэ үөрэммит дьүөгэбинэн наар киниэхэ сылдьар этибит, уопсайга да буоллун, араас мероприятиеларга да буоллун, онно куруук Валентина Семеновнаны көрөр этим. Наһаа оннук истиҥник ата кэпсэппэтэхпит гынан баран көрөр этим. Кини. Наһаа уһун суһуох баттахтаах этэ, наһаа кыраһыабай этэ, олох харахтара кип-киэн, куруук дуоспуруннаах баҕайытык сылдьар курдук өйдүүбүн. Онно кини Пантелеймон Васильев Пантелеймон Егоровичтыын билсиһэ сылдьаллар этэ ол кэмҥэ. Ону эмиэ ыраахтан биһиги уопсайга олорон бииргэ туралларын иһин мин көрөр этим. Уонна наһаа онно кинини хайда эрэ сөбүлүү көрбүтүм. Наһаа кини холку майгылаах, истинник киһини кытта кэпсэтэр этэ. Онтон кэннин буоллаҕына үөрэҕи бүтэрэн баран арай манна оскуолаҕа Павловскайга кэлбиппэр кини мин иннибинэ кэлэн уже икки сыл учууталлаабыт этэ. Онно кэлэн дьэ соһуйан оттон үөрэн-көтөн көрсүбүппүт. Уопсайга учууталлар уопсайдарыгар мас дьиэҕэ икки этээстээх мас дьиэҕэ иккиэн кэккэлэһэ биир подъездка олорбуппут. Онно ийэтэ Матрена Афанасьевна сиэттэрин көрөн Оҕолорун үллэтээри сиэттэрин көрөн кэлэн, оттон бииргэ олорор этэ. Куруук дьэ үөрэ-көтө биһиэхэ да сылдьар этэ, кыргыттарга хоспутугар киирэн кини биһигини да ыҥырар этэ, чээйдэтэр этэ. Наһаа үөрэ-көтө эмиэ кэпсэтэр этэ ийэтэ. Наһаа үчүгэй майгылаах олох Матрена Афанасьевна. Онно олох дьин олохтук оттон чугасыһан, олох үчүгэйдик билсиспиппит Валентина Семеновнаны кытта. Уонна 2005 сыллаахха Валентина Семеновналыын биир выпусктаахпыт. 2005 сыллаахха бүтэрбиттэрэ. Бу оҕолорбут буоллаҕына бүтэһик, мин бүтэһик выпуһум этэ. Киниэнэ даҕаны эмиэ бүтэһигэ эбитэ дуу. Онон буоллаҕына олох туох баар оскуолатааҕы мероприятиеларга, туох баар арааһынай оттон түмсүүлэргэ наар икки кылаас эйэлээх баҕайытык бииргэ сылдьаллар этэ. Билигин даҕаны иллээхтэр олох оҕолор. Уонна ити Кылаастар буоллаҕына, ол кэмҥэ дьэ туох бөҕө буолбута. Оскуолабытыгар уларыйыы-тэлэрийии бөҕө буолбута. Техническэй кылаас диэн аһыллыбыта. Онно уолаттарбыт буоллаҕына икки кылаастар бары бииргэ биир кылаас буолбуттара техническэй өттүнэн. Оттон кыргыттар буоллаҕына гуманитарий оттон уонна естественнэй курдук ону мин кыргыттар үөрэтэ сылдьыбытым. Кини буоллаҕына уолаттары ылбыта Валентина Семеновна. Оннуттан Били кыра кылаастарга бииргэ буккуһан үөрэммит буолланнар, эмиэ сүрдээх олор биир кылаас курдук сылдьыбыттара оҕолорбут. Үлэбит барыта онно бииргэ буолар этэ, араана мероприятиеларбыт бииргэ почти ыытар этибит. Уолаттар кыргыттарга кэлэллэр, кыргыттар уолаттарга бараллар. Онтон аны үөһээ кылааска тахсан баран аны эмиэ төттөрү арахсыы буолбута. Уруккуларынан А, Б диэн арахсан аны техническэй кылаас уолаттар уларыйбыттара. Ону Иван Поликарпович түмүктээбитэ кинилэри. Онон буоллаҕына оттон Валентина Семеновна ол оскуолаҕа эрэ курдук бииргэ алтыһан сылдьыбыт, үлэлээбит эрэ буолбатахпыт, олор билигин олор дьүөгэлиибит. Билигин туохпутун баарбытын барытын билсиһэ олоробут, кэпсэтэ олоробут. Араһынай эмиэ туохтарга түмсүүлэргэ бииргэ сүбэлэһэн сылдьабыт. Кини оттон биир үчүгэй майгыта киһини түмэр. Киһини маннык көҕүлүүр туохтаах майгылаах. Хайаан даҕаны туох эмэ саҥаны киһиэхэ этэр. Маннык гыныаххайын, оннук оҥоруоххайын, биир кэмҥэ буоллаҕына, иһин өр кэмҥэ ветераннар сэбиэттэрэ диэн тэриллэ сылдьыбыта. Онно иккиэн кини онно салайааччы быһыытынан сылдьыбыта, мин буолла чилиэн быһыытынан сылдьыбыппыт. Онно иһин эмиэ нэһилиэккэ да буоллун, оскуолабытыгар да буоллун, иһин үлэлэргэ кыттыһан, бэйэбит эмиэ идеяларбыт этэн үлэлээн оннук кэлбиппит. Уонна Валентина Семеновна спортсменка этэ. Кини наһаа элбэхтик оскуола уонна студенческай сылларын кэмиттэн наһаа элбэхтик. Улууһун чиэһин, оскуолатын чиэһин, республикатын да чиэһин кини элбэхтик саахымат күрэхтэһиилэригэр көмүскээбитэ. Наһаа саахыматчыт этэ, миэстэлэһэр этэ куруук. Онон буоллаҕына билигин оттон оннук кини спортсменка быһыытынан итинник сыаналыыбын кинини. Уонна кини Оскуолаҕа ыытыллар мероприятиеларга, нэһилиэккэ ыытыллар мероприятиеларга куруук эмиэ активно кыттар. Билигин даҕаны кини активнай позициятын ыһыктыбакка билигин даҕаны ыытыллар мероприятиеларга олох кыттар. Кини уонна хайда эрэ хааман иһэрин көрдөххө, эмиэ да холку курдук, эмиэ даҕаны наҕыл курдук гынан баран, наһаа чэпчэкитик, хайда эрэ түргэн баҕайытык хаамар. Хайда эрэ сэниэлээх баҕайытык хаамар. Уонна олох хойуккааҥҥы ылбыт пенсия тахсан баран велосипед тэбэр этэ. Олох бу аҕыйах сыл эрэ буолла быһыылаах онтуотун велосипединэн айаннаабатаҕа. Ону дьэ Даамбаттан көрөн оо Валентин, Валентина Семеновна велосипединэн Даамбаны көрдөххө иһэр диэн буолар. Ону биһи оҕолорбут сөҕөллөр этэ. Тыый, Валентина Семеновна баччааҥҥы бу велосипедин тэбэр эбит, биһи уулуссабытынан биһи дьиэбититтэн ааһар наар тэбэр эбит диэн сөҕөллөр аҕай этэ. Маама эн тоҕо тэппэккин дииллэр. Наһаа да туох отто кини итинник хайда эрэ туох кыра даҕаттан оннук итинник кини туохха туох олоххо Аҥаардас ийэҕэ быһыылаах кини иитиллибитэ, онон буоллаҕына тугу барытын бэйэтэ быһаарар, барытын бэйэтэ аймахтарыгар сүбэ-ама буолар. Кыра сааһыттан оннук үөрэммит быһыылаах, ол иһин буоллаҕына онтуотун бу ыһыктыбакка билиҥҥээҥи ылла кини оннук илдьэ сылдьар. Уонна оҕолоро, үөрэппит оҕолоро кинини наһаа убаастыыллар. Кинини наһаа, киниэхэ наһаа махтаналлар. Олох биһиэхэ оскуолабытыгар биир ведущай математик этэ. Элбэх сыллар, өр сылларга кини МУО салайааччытынан, профсоюзнай үлэҕэ чилиэнинэн даҕаны уонна бэрэссэдээтэлинэн даҕаны үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмнэригэр кини сүрдээх саҥаны киллэрэн иһэр уонна хайаан даҕаны тугу эмэ тугу особенно кини ити ветеран пенсионердарга особенно тиһэх үлэһиттэргэ болҕомтотун уурар этэ кинилэргэ куруук сүбэ-ама, кинилэр кыһалҕаларын тэҥҥэ үллэстэр, кинилэргэ куруук дьэ материально да буоллун, морально да буоллун куруук көмөлөһөр этэ. Особенно эти техническэй үлэһиттэргэ, кырдьаҕастарга. Уонна кини биир үчүгэй хаачыстыбата иистэнньэҥ. Иистэнэр эмиэ, выставкаларга, конкурстарга эмиэ ииһинэн, лоскутнай шитьетунан, иистэринэн эмиэ кыттар. Уонна асчыт быһыытынан кинини элбэхтик өтөн сыаналыыбын. Ити хаачыстыбаларыгар кини биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар этэ. Холобур буолар. Оннуттан Валентина Семеновна истин дьүөгэ, истин табаарыс, үөрэппит оҕолоругар почти ийэлэрин курдук сыһыаннаһар. Уонна билигин даҕаны кини ити Үөрэппит оҕолорум манна математиктар биэс оскуолабытыгар элбэхтэр. Онно эмиэ ити билиҥҥээҥи да сүбэ-ама буолар кинилэргэ кыһаллар дии саныыбын. Кинилэр үлэлэрин сыаналыыр, кинилэр ситиһиилэриттэн куруук үөрэр майгылаах. Уонна кини биир үчүгэй хаачыстыбата диэн наһаа мындыр уонна хайда эрэ туох диэххэ сөбүй? Олох уу сахалыы наһаа үчүгэйдик кини саҥарар, иҥэрэр, олох киһиэхэ тиийимтиэ гына тиэрдэр, эппит тылын хайаан даҕаны майгылаах, тиэрдэр майгылаах уонна онтуотун ирдиир, онтуотун куруук сураһар, ыйыталаһар, хайа толордугут дуо, хайа ырыттыгыт дуо диэн буолар наар туохтуур. Онтуотун ирдэһэр этэ. Ити ветераннар сэбиэттэригэр үлэлиирбитигэр. Уонна билиҥҥээҥҥэ дылы даҕаны ол туохпут суох буоллар син биир бурдук хардарыта кэпсэтиһэбит. Онно хайаан даҕаны кини дьэ эмиэ кыһаллан бэйэм маннык гыныаххайын, оннук гыныаххайын үөрүүлээх ветераннарбыт үөрүүлээх да кэмнэригэр Ыарахан да кэмнэригэр куруук кини ыйыталаһан, маннык оҥоруоххайын, маннык гыныаххайын, сөбүлэһиэххэйин диэн куруук санаатын киһиэхэ этэр, тиэрдэр. Валентина Семеновнаттан үс уол оҕо амарах ийэтэ, сиэттэригэр олох эмиэ бастыҥ куруук холобур буолар эбээ, дурда-хахха буола сылдьар билигин кини аймахтарыгар, дьонноругар, чугас дьонноругар. Онон буоллаҕына Валентина Семеновна мин олох истиҥник саныыбын, кинини холобур оҥостобун бэйэбэр уонна Кини үтүө майгытын, сымнаҕас майгытын нан майгытын олох убаастыы, сыаналыы көрөбүн. Валентина Семеновна быйыл бу юбилейдаах сыла. Онон олох кинини истиҥник үөрэн-көтөн туран бу Үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын киниэхэ уһуннук, инникитин даҕаны биһиэхэ сүбэ-ама буоларыгар уһуннук, дьоллоохтук олороргор. Мин Валентина Семеновнаны манна Павловскайга көһөн кэлиэхпититтэн, оскуола үлэлии киириэхпиттэн ыла билэбин. Оччолорго кини математика учууталынан олус таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар кэмэ этэ. Онтон 95 сыллаахтан Даамба түөлбэҕэ педагог-организаторынан, 93 сылтан социальнай педагогунан үлэлиэхпиттэн бу ыаллары кинини кытта чугастык билсибитим. Онно эбии Матрена Афанасьевна биһиги эбээчи диэн ааттыыр киһибит, бүтэйдээхтэр олус убаастыыр киһибит. Миэхэ мин эйигин эн ийэҕин төрөппүтүм, эйиэхэ күн сирин көрдөрбүтүм диэн кэпсээбитигэр олус күндүтүк саныыр чугас дьонум курдук кинилэргэ мин күн аайы сылдьар, чэйдээн ааһар ыалларым буолбуттара. Валентина Семеновна урукку учууталлар курдук агитзонаҕа начальнигынан үлэлээбит баай уопуттааҕа. Биһи түөлбэнэн үлэбит саҕаланыытыгар араас республиканскай, улууснай семинардарбытыгар, конференцияларбытыгар биллиилээх учуонайдары, республика салайааччыларын кытта көрсүһүүлэрбитигэр куруук кыттара. Ол курдук оҕону иитиигэ, дьиэ кэргэн иһигэр сылаас эйгэни тэрийиигэ бэйэтин баай уопутуттан үллэстэрэ, сүбэ-ама бөҕөнү тиэрдэрэ. Инньэ гынан биһи үлэбитигэр олус элбэхтэ көмөлөспүт, төһүү күүс буолбут коллегам уонна эдьиийим буолар. Кини бу түөлбэҕэ үлэлиир да кэммэр, бу нэһилиэккэ да салайар кэммэр уус-уран быыстапкаҕа өссө наһаа үчүгэйдик кыттар этэ. Бөһүөлэккэ аан бастаан кыбытык тигиини кини саҕалаабыта. Ол курдук покрывалаларынан, көбүөрдэринэн, тигиилэринэн кыттан үгүстүк лауреат, дипломант да буолара. Общественнай үлэттэн кини үлэлиирин тухары хаһан да туора турбатах киһи, ол курдук оскуолатыгар уһун сыл профсоюз бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Биир кэмҥэ мин киниэхэ чилиэнинэн киирэн бииргэ наһаа үчүгэйдик алтыһан үлэлээбит эмиэ кэмнэрдээҕим. Валентина Семеновна. баай уопутун туһанарбыт быһыытынан даҕаны, бэйэтэ активнай позициятынан даҕаны түөлбэ актыыбар, нэһилиэк актыыбар солбуллубат төрөппүттэр сүбэлэрин бэрэссэдээтэлин быһыытынан, ийэлэр сүбэлэрин бэрэссэдээтэлин быһыытынан куруук баара, аттыбытыгар сүбэ-ама буолара. Кэнники бу пенсияҕа тахсан баран педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сүбэтин салайбыта олус таһаарыылаахтык. Бу кэмҥэ кинилэр наһаа үчүгэй алгыстаах сурутуу диэн проегы бэйэтэ тэрийэн, үөлээннээхтэрин угуйан 5 сыл устата ити 2012-13 сылтан саҕалаан барыта 105 оҕону босхо сурутуунан хаппыттара. Бу алгыстаах сурутуу диэн ис хоһооно ити эппитим курдук элбэх оҕолоох, бу сурутууну кыайан суруттарбат ыалларга күүс-көмө буолан үтүө үгүс үөрүүнү, үтүө үгэһи олохтообута. Бу үгэс бүгүн күн, күн бүгүн салханан Чуйбаайдык нэһилиэкпит иһигэр биирдиилээн дьоннор маннык бачыымнара халханан иһэр диэн этиэххэ наадалаах. Валентина Семеновна бэйэтэ улахан дьиэ кэргэнин тэрийэр, түбүгүрэр да кэмигэр буоллун, түүннэри хойукка да буоллун, звоннаһан, куруук ыйыталаһан, туох ыарахаттардаахпытыгар көмөлөһөр, сүбэһиппит уонна оттон тарбахха баттанар биир баай опыттаах коллегам буолар диэн өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин. Бу күннэргэ кини үбүлүөйдээх сааһын бэлиэтээри сылдьар, онон түгэнинэн туһанан бу улахан учууталга, аҕа саастаах коллегабар, эдьиийим курдук саныыр киһибэр Валентина Семеновнаҕа барҕа махталбын тиэрдэбин. Мин үлэбэр уонна бар уопсайынан олохпор күн аайы сүбэ-соргу буолар киһибэр уонна киниэхэ куруук чэгиэн сырыт, Этэҥҥэ буол, доруобай буолуҥ, уһун дьоллоох олохтонун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Валентина Семеновна кылаас салайааччытынан үлэлээн биэс выпусктаах. 1971 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн Павловскай орто оскуолатыгар ананан кэлбитэ. Бастакы педсовекка тохсус Б кылааска классоводунан анаабыттара. 1973 сыллаахха Павловскай орто оскуолатын ахсыс выпуһун Валентина Семеновна «Мин бастакы хараҥаччыларым» диэн киэн тутта ааттыыр. Учууталларын туһунан үөрэппит оҕолоро ахтан санаан ааһаллар. Кылаас салайааччытынан эдэркээн Валентина Семеновна анаммыта. Кини наһаа үчүгэйдик таҥнара, барыта барсар, киһи сэргии көрөр этэ. Саҥата холку гынан баран иһитиннэриилээх этэ. Кини бэйэтин көрүҥүнэн, сыһыанынан үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэппитэ элбэх. Мин инники олохпор ол эмиэ олугурбута. Биһиги дьолбутугар түбэспит учууталбытын Валентина Семеновнаны үбүлүөйдээх 75 сааскытын эҕэрдэлээн туран махтал тылларын аныыбыт. Дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эйигин өрүү саныыбыт, таптыыбыт диэн махталларын тириэрдэллэр үөрэнээччилэрэ Елена, Екатерина, Тамара, Татьяна, Замира. Мин 1977 сыллаахха тохсус А кылааска кылаас салайааччытынан анаммытым. 20 оҕо тутуспутунан 1979 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Биһиги кылаас сүрүн күрэхтэһээччибит, параллельнайдарбыт былар буолаллара. Үөрэххэ биһи куруук кыайтарар этибит, ол оннугар спортка, кэнсиэргэ куруук кыайар этибит. Оскуоланы бүтэрэн да баран доҕордуу сыһыаннарын өссө сайыннарбыт икки кылаас оҕолоро биир дьиэ кэргэн курдук бэйэ-бэйэҕитин өйөһө сылдьаргытыттан мин олус үөрэбин. Эһигинэн киэн туттабын уонна холобур оҥостон дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии сылдьабын. Эһиэхэ дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну баҕарабын, диэн ахтар Валентина Семеновна 1979 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит 14 выпуһун. Валентина Семеновнаны мен кыра эрдэхпиттэн билэбин. Учууталлар мас уопсайдарыгар бииргэ олорбуппут. Онтон биһиги Дамба түөлбэҕэ дьиэ туттан көспүппүт. Сотору буолан баран Валентина Семеновналаах эмиэ Дамбаҕа дьиэ туттан, тэринэн көһөн кэлбиттэрэ. Түөлбэ биир активнай олохтоохторо буолбуттара. Эбээлэрэ Матрена Афанасьевнаны кытта элбэхтик алтыһар этибит биһиги. Кини сүрдээх элбэх кэпсээннээх, эйэҕэс баҕайы, Өрүү сүбэлии-амалыы сылдьар этэ. Биһиги дьүөгэбинээн Октялыын биирдэ Дамбаттаан аллара протокаҕа Матрена Афанасьевналыын кустуу бассыбыппыт. Онно баран наһаа элбэхтик бэйэтэ айылҕа туһунан, кус-хаас туһунан элбэҕи биһиэхэ сэһэргээбитэ. Уонна бу Нөрүктэйи нэһилиэгин биир активистката этэ. Кини саахамаат, дуомаат күрэхтэһиилэри элбэхтик кыттар этэ. Ону биһиги олбуорбутунан өрүү онно күөлүнэн быһа барар кэлэр этэ. Ол онно баран иһэн дьэ элбэхтик эмиэ кэпсэтэн, солуннаһан аһаарбыт. Биир өттүнэн буола Валентина Семеновна мин ийэм Валентина Павловна коллегата буолар. Наһаа болҕомтолоох, олохтон туоруор диэри телефонаһа билсэ олорбуттара. Наһаа поддержкалаабыта ийэбин. Ол иһин түгэнинэн туһанаммын Валентина Семеновна махталбын тириэрдэбин. Уонна чугас алтыһыым буоллаҕына оскуолаттан саҕаламмыта. Бу улахан кылааска сылдьан Валентина Семеновна биһиэхэ алгебраны үөрэппитэ, ону таһынан кылаас салайааччыта этэ. Уонна сүрдээх хамнаҕас баайы куоластаах, өрүүтүн наһаа спокойнай, биирдэ даҕаны кими да мөхпүтүн олох өйдөөбөппүн. Барыбытын биир тэҥҥэ кини көрөр-тутар этэ. Уонна билигин санаатахха, дьоҕурбутунан көрөн сайыннарар эбит. Барыбытын кими, кими художественнай самодеятельноска, кими спорт өттүгэр, кими олимпиадаларга үөрэх өттүттэн бүтүннүү аттаран күрэхтэһиилэргэ игин кытыннарар этэ. Уонна бары тэҥҥэ Этэҥҥэ оскуоланы бүтэрбиппит. Билигин даҕаны өрүү Валентина Семеновнаны кытта билсэ олоробут, көрүстэхпитинэ кэпсэтэбит, эмиэ ватсаптаһан төлөпүөннэһэ олоробут. Өрүү үөрэппит оҕолорун туһунан ыйытар, кинилэр ситиһиилэриттэн киэн туттар. Уонна биири эппэтэхпин, Валентина Семеновнаттан наһаа сөҕөбүн. Кини бу аҕыйах сыллааҕыта дамба устун сыантырга барарга өрүү билисипиэтинэ сылдьар этэ. Сүрдээҕин кыана ол баран иһэн көрүстэххэ хайаан да түһэн дьэ кэпсэтэр этибит. Наһаа биэтин кыанаан, эт-хаан өттүнэн үчүгэй буолан итини хайыыр буоллаа дии, чөл туруктаах диэн этэбин. Наһаа сөҕөр этим, уонна олох сүгүрүйэбин диэбит курдук сөп. Валентина Семеновнаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Доруобай буол, чэгиэн-чэбдик буол диэн баҕа санаабытын этэбит. 1979 сыллаахха Павловскай орто оскуолатын 14 быыпыһа биһиги буолабыт. Онус кылааһы бүтэрэн түөрдүөн тахха оҕо буолан бүтэрбиппит. Уонна бары наһаа иллээх-эйэлээх этибит, аа-бу диэн хаһан да арахсыспат этибит. Мин А кылааска үөрэммитим. Биһиги кылааспыт салайааччытынан үлэлээбитэ Валентина Семеновна Бурнашова, математика учуутала. Наһаа истиҥ, наһаа Киһиэхэ чугас, ийэлии сыһыаннаах учуутал этэ. Барыбытыгар олох күүс-көмө буолан, кыайбатахпытын хаалларан, сүбэлээн-амалаан үчүгэй баайдык үөрэппитэ. Саамай ахтан аһарарым диэн кинини Валентина Семеновнаны туох Математика уруогун олох үчүгэйдик хайыыр этэ. Биһигини мин мөлтөх оҕус этим математика. Бу кэнники улаатан бараммын математика диэни өйдүүр буолбутум. Онно көмөлөһөр аҕай этэ. Мин экзамеммар кытары көмөлөспүтэ. Олох истинник саныыбын учууталбын. Уонна Куруутун школаҕа буолар туохха мероприятиеларга биһигини наар түмэр, спорт буоллун, художественнай самодеятельность буоллун, дьэ олох уруок кэнниттэн хааллартаан дьэ тугу гынабытый, хайдах гынабытый диэн дьэ идея бөҕөнү киллэрэммит Просто үчүгэй баайдык. үлэлиир этибит. Күһүнүн оҕуруокка туохха хомуурга барарбыт, сааһын ыһыыга барарбыт оҕуруот ыһыытыгар Михаил Егоровтарга көмөлөһө диэн. Уонна оттон били этэргэ дылы Дьахтар күнүн бырааһынньыгар дояркалары солбуйар этибит. Мин Павловскай орто оскуолатыгар 1976 сыллаахха ахсыс кылааска үөрэнэ кэлбитим. Бу оскуолаҕа үөрэммит сылларбар миигин наһаа үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ диэммин киэн тутта киһиэхэ барытыгар кэпсиибин. Валентина Семеновна Бурнашова биһигини тохсус кылааска Марфа Иннокентьевна кэнниттэн ылбыта. Биһиги кылааспыт дружнай баҕайы этэ, оскуола олоҕор активнай кыттыыны ыларбыт, спорт буоллун, общественнай үлэ буоллун, концерт буоллун, субботник буоллун барытыгар кыттыһан иһэр этибит. Элбэхтэ этиппэккэ барытын бэйэбит баҕа санаабытынан оҥорор этибит. Итиннэ Валентина Семеновна биһигини педагог быһыытынан салайан, итэҕэйэн, поддержкалаан илдьэ сылдьыбыта улахан оруоллаах дии саныыбын. Мин оскуоланы бүтэрэн бараммын ийэм курдук воспитатель буолуом диэммин Комсомольск на Амуре педагогическай институкка баран туттарса сылдьыбытым. Уонна сатаан киирбэккэбин, төннөн кэлэммин совхозка үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын биирдэ Валентина Семеновна миэхэ «Эн математикаҕа сильнэй гын батта, тоҕо ити направлениены талбатын?» диэн ыйыппыта. Ону мин толкуйданан бараммын совхозка үлэлээн бүтэн Хабаровский институт народного хозяйства экономист идэтигэр киирэн үөрэммитим. Уонна күн бүгүҥҥэ дылы экономист, бухгалтер буолан үлэлии сылдьабын, онтукабын олох кэмсиммэппин уонна Валентина Семеновнаҕа махталбын тириэрдэбин, идэбин таларбар направление биэрбитэ диэммин. Уонна күндү учууталбын бу юбилейдаах күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох баар барыны бары үтүөнү, кэрэни, кытаанах доруобуйаны, чугас дьонун өрүү бииргэ эйигин үөрдэ турдуннар. Валентина Семеновна 1984 сыллаахха үһүс выпустарга үөрэххэ, спортка, общественнай үлэҕэ инники кэккэҕэ сылдьыбыттара. Кинилэринэн киэн туттар. Оскуолатааҕы түгэннэрин туһунан ахтан-санаан ааһаллар үөрэнээччилэрэ. Валентина Семеновна биһи кылааспытыгар 84 сыллаах выпуска алтыс кылааска классный руководителинэн анаммыта. Ону күһүн кэлээтин кытта кытары биһиги учуутал күнүнэн эҕэрдэлээри кылааһынан хаччы хомуйаммыт киниэхэ подарок атласпыппыт. Кукла. Маҕаһыттан атлаһаммыт, аҕыйах буоламмыт наһаа кылааһынан бары полностью буолбатах аҕыйах буоламмыт Шамаева Муся дьаһалталаах дьиэтигэр тиийэммит эҕэрдэлээтибит Валентина Семеновнаҕа. Ону Валентина Семеновна биһиги наһаа үчүгэй көрсүбүтэ, чэйдэппитэ, ону чэйдии олорон чубайдык кэпсэппиппит, онно бастакы чугастык истиҥ билсиһии курдук буолбута. Уопсайынан Валентина Семеновна наһаа спокойнай характердаах, олус интеллигентнай, уроктарын үчүгэйдик ыытар, ону мин математиканы олох өйдөөбөт этим, киниэхэ кэлэммин дьэ өйдөөбүтүм диэхпин сөп. Уопсай математикаҕа бэйэм наһаа үчүгэй оллоон дии, өйдөттөҕө дии миэхэ. Уонна турслеттар буолааччылар дии пионерия күнүгэр, онно кылааһынан кылаастар кыргызларга күрэхтэһии буолар этэ. Онно наар кыайар этибит биһиги уолаттарбыт спортсмен буоланнар биирдии кыыһы туттаран кээһэллэр этэ, ону соһоллор диэн орто сүүрэбит онно. Вот онно астаах тиийэбит. Күнү быһа сылдьабыт, пионерскай костер буолар, онно астаах тиийэбит, ол хаҕана аспыт диэн буспут сымыыт, балык кэнсиэрбэтэ, арылах, килиэп буолар буолла дии. Ону Валентина Семеновна торт астаан аҕалар этэ. Аны мин биирдэ ыйыппытым, Валентина Семеновна, ити торту хайдах астыыгыный диэбиппэр, фирма Веников не вяжет диэн шуткалаан кэбиспитэ. Аны ол а ол куукуланы бэлэхтиирбитигэр мин өссө өйдөн умнан кэһэн эппэтим дии. Куукуланы бэлэхтээбиппитигэр кини ону наһаа үчүгэй көрсүбүтэ, чэйдэппитэ дии, онно ытамньыйан ылбыта тоҕо эрэ эһэ хараҕа ууланан ылбыта. Мин өйдөөн көрбүтүм, аны тоҕо таабыта буолуой, үөрүүтүттэн таабыта буолуо иһин диэн аабытым сөп оҕо сылдьаммын. Онтон кэнники улаатан баран саныыбын ээ, кыыс оҕото суох киһиэхэ куукула бэлэхтээтэхпит диэн. Кини уолаттар, оҕолоро уолаттар этэ. Онтон кэнники оҕоломмута, биһи ахсыс кылааска тахсыбыта декреккэ барбыта ээ. Оҕоломмута, онтукайа эмиэ уол буолбута. Аны ол кини декреккэ олорор кэмигэр биһигини Иван Прикапович ылбыта, класс класс руктаабыта. Онтон тохсуска Онуска-онуска Валентина Семеновна төттөрү биһигини ылбыта тахсыбыта. Онно уже биһи самостоятельный бөҕө буоллахпыт дии. Опсанан кини биһитини бэйэтэ самостоятельный оҥорбута. Самостоятельноска үөрэппитэ. Тьютор курдук эбит билиҥҥинэн эттэххэ. Тугу гыныахтаахпытын этэн кэбиһэр этэ, ону биһи дьэ бэйэбит толкуйдаан, мунньахтаа да мунньахтаа толкуйдаан, бэйэбит тугу гынарбытын талан, сүбэлэһэн, бэлэмниир оҥорор этибит. Уонна чугайдык оҥорон таһаарар этибит. Күрэхтэһии буоллун, концерт буоллун, үөрэххэ туох эрэ буоллун, барытыгар. Онтон кылааһы оскуоланы бүтэрэрбитигэр А, Б диэн арахсыбакка бары бииргэ сылдьарбыт, ынырык дружнай этибит. Королевство А плюс Б диэн билигин да баар онтукайбыт. Бары бииргэ үчүгэйдик бүтэрбиппит уонна оскуоланы бүтэрэн баран походтаабыппыт игин запоминающиеся такие моменты буоллаҕа дии. Убаастабыллаах Валентина Семеновна, эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн, өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн бэйэм ааппыттан уонна кылааһым аатыттан, выпуһум аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарым, баҕарыам этэ эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, оҕолорун, сиэттэрин тапталларыгар уйдараҥҥын кырдьар диэни билбэккэ уһуннук олоруоххун баҕарабын. Мин Кириллин Андрей Михайлович диэммин Павловскай орто оскуолатын 1984 сыллаахха 19 сыл выпуһунан бүтэрбитим. Кылааспыт салайааччыта Валентина Семеновна Бурнашова. Ити мин Валентина Семеновнаны олох бэйэбин өйдүөхпүттэн билэбин да, тоҕо диэтэргин учууталлар уопсай дьиэлэригэр ыаллыы олорбуппут. Онон оҕо эрдэхпиттэн кинилэргэ наар киирэ-тахса сылдьар этим уонна семьянан даҕаны бырааһынньыктары бииргэ ыларбытын өйдүүбүн. Саҥа дьылга игин инник улахан бырааһынньыктарга. Вот онтон кинилэр бэйэлэрэ дьиэ туттан көспүттэрэ. Вот онтон дьэ мин өйдүүрбүнэн сэттис кылааска быһыылаах этэ Валентина Семеновна биһиэхэ кылаас салайааччынан анаммыта уонна оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы. Оттон Валентина Семеновна олох мин өйдүүрбүнэн, билэрбинэн наар олох холку, ымнаҕас баҕайы хаһан да кыыһыра сылдьарын, ыһытыы-хаһытыы мөҕүллүбүппүн олох өйдөөбөппүн. Оттон оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар оттон бэрээдэги кэһэрим да, барыкааһы да оҥорорум иһин бааллар этэ. Ону тугут онно хаһан да оннук улаханнык ыһыылаах-хаһыылаах мөҕүллүбүппүн өйдөөбөппүн. Вот. Уонна оттон Валентина Семеновна холку буолан дуу, ити оҕо тугун өйдүүрэ буолуо, оттон учуутал быһыытынан хаһан да төрөппүттэрбэр үҥсүбүтүн олох өйдөөбөппүн. Кини биһиэхэ, биһи кылааспытыгар математика, алгебра, геометрия уруоктарын үөрэтэр этэ. Учуутал быһыытынан да олох үчүгэй күүстээх этэ, күүстээх учуутал. Ол иһин да буолуоттан математика курдук уустук предмеккэ куһаҕан уһуктук үөрэммитим тус бэйэм. Ол иһин буолуоттан баҕар билигин инженер үөрэхтээхпин. Улахан кылаастарга сылдьан оттон Валентина Семеновна наар этэр этэ үрдүк үөрэх ылыаххын наада диэн. Урут били биһи үөрэнэрбит саҕана школа, производство, вуз диэн девиз баар этэ. Дьэ ону инньэ диэбэххэ дьэ оскуола кэннэ үрдүк үөрэххэ киириэххитин наада диэн наара сүбэлиир этэ, этэр этэ. Ол иһин буолуоттан баҕар оскуола кэннэ үрдүк үөрэххэ киирэн билигин бу Дьокуускай куоракка учууталлыы сылдьабын, үрдүк үөрэх ылан. Оннуттан кини өҥөтө баар буолуохтаах дии саныыбын. Тугун Ити эппитим курдук, Валентин Семеновна наар холку, ымнаҕас баҕайытык сыһыаннаһар этэ биһиэхэ кыыһыран ыһыытыы-хаһыытыы сылдьарын олох өйдөөбөппүн. Ну, оттон мин учуутал быһыытынан мин кытаанах оҕустук этитэлиир этэ. Оттон инньэ гымматахпытына най барар буоллахпыт дии оҕолор. Вот. Онон мин лично тус бэйэм өйдөбүлүм итинник Валентина Семеновна туһунан тугу кэнники да ылларга оскуоланы бүтэрэн баран көрүстэхпинэ наар үөрэ-көтө үөрэ-көтө көрсөөччү, наар туоһулаһар, ыйыталаһар, олоҕуҥ хайдаҕый, оҕолор хайдахтарый диэн. Онон наар олох барыбыт туһунан билэ-истэ, үөрэ-көтө ыалдьа сылдьар быһыылаах. 1991 сыллаахха выпуск үөрэнээччилэрэ оскуола чиэһин элбэхтик черчение, математика олимпиадаларыгар, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Валентина Семеновна үөрэнээччилэрэ олохторугар сөптөөх суолу булан, үлэһит дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан үөрэр, астынар. Үтүөҕэ үөрэппит, үгүһү биллэрбит, олох киэҥ аартыгар көччөх гынан көтүппүт, күндү тапталлаах учууталбыт, кылааспыт салайааччыта Валентина Семеновна. Эйигин 75 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Сүрэҕин сылааһын, билигин барытын биһиэхэ анаан эҕэрдэ этэбит, эйигинэн киэҥ туттабыт. Күндү киһибит, учууталбыт, эн өрүү уот сулус буолаҥҥын кэрэҕэ сырдыкка угуйбуккар махтанабыт. Убаастабыллаах Валентина Семеновна, эйиигин быйылгы наставник уонна педагог сылыгар дьоро күнүнэн дьоро күнүн үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин идэ таларбар, олохпор суолбун булунарбар сүрдээх элбэх сүдү кылааккын киллэрбиккин үрдээҕин сыаналыыбын уонна махтанабын. Эйигин бу дьоро күҥҥэр доруобай буол, чугас дьоннорун мэлдьи этэҥҥэ сырыттыннар уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Ийэлии сыһыаҥҥын, эн сырдык мичээргин, оҕо сааспыт биир умнуллубат кэмнэрэ, интэриэһинэй кылааһын чаастара, бырааһынньыктар, походтар. Күндү убаастыыр учууталбын, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн сахалыы уруйдуубун-айхаллыыбын. Күндү учууталбытын үбүлүөйдээх күҥҥүнэн истиҥ эҕэрдэ! Күндү учууталым, эн туйахын хатаран, эн суолгун батыһан, учуутал идэтин талбыппар улаханнык махтанабын. Учууталбыт Валентина Семеновна тэрийбит коллектива билигин бары бииргэ тутуһа сылдьабыт, бэйэ-бэйэбитин ахтыһабыт, көрсөбүт, үөрүүгэ, хомолтоҕо наар бииргэ тутуһа сылдьабыт. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин сылаас тапталларыгар угуттанан уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Бастыыр учууталым Валентина Семеновна, эн биһигини Советский Союз араас куораттарыгар оҕо оскуола сааспытыгар күлэйдэппитин аҕай, араас кыраһыабай дойдубут кэрэ миэстэлэригэр походтаппытын, сырдыкка, кэрэҕэ биһигитини сирдээбитгэр махтанабын. Билигин бэйэм учуутал буолан тураммын, бу кылааһым оҕолорун Санкт-Петербург куоракка күлэйдэтэ сылдьабын. Төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник Санкт-Петербургтан эҕэрдэ! Черчение предметин үөрэтиигэ РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Оконешников Василий Николаевич таһаарыылаах үлэтин опытыгар тирэҕирэн, кэм ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн, 96-97 сыллар үөрэх дьылларыгар «О создании технических классов Павловской средней школе» көмүскэммит программа иһинэн техническэй хайысхалаах кылаастар тэриллибиттэрэ. Валентина Семеновна 2001 сыллаахха бүтэрбит выпустара 70% үөрэппит оҕолоро техническэй хайысхалаах үөрэхтэри баһылаабыттара. Биһигини бэһис кылаастан Валентина Семеновна голосоводунан ылбыта. Ол кылааспыт математическай хайысхалаах этэ. Аны алгебра геометрия уруогар Валентина Семеновна үөрэппитэ биһигини. Кини Үчүгэй баҕайытык үөрэтэр биһи математикаҕа уруогун онно дэлби сөбүлээммит Оттон угулуу билиннэ үөрэппиппит диэххэ сөп. Оттон физмат үттүөр барбыппыт ол иһин. Онтон ахсыс, тохсус кылаастарга техническэй класс диэн арыллыбыта. 15 уол буолан онно эмиэ Валентина Семеновнаҕа кылыс уоттаах оннук холбоспуппут. Ол техническэй кылаас буолан, эбиэт кэннэ эбии үөрэхтээх этибит. Холобур, электротехника, сварочнай уонна токарнай диэн эбии үөрэххэ үөрэммиппит. Тоҕусайынан биһи да мин лично бэйэм сөбүлүүр тугум алгебра, геометрия уруок этэ, черчение этэ. Билигин бу кэнники идэбин таларбар ол эмиэ оруолу оонньообут буолуон сөп. Валентина Семеновна хаһан да кыыһырбакка күлэ-үөрэ үөрэтэртэ хардара киһи өйдүүрүгэр Ол иһин ол иһин биһи ол уроктары сөбүлээн үөрэтэр этибит. Уонна үчүгэй баҕайытык тиийимтиэтик быһаарар буолан билигин даҕаны өйдүүбүт диэххэ сөп ол предметтэрбитин. Онтон таһынан үөрэх эрэ буолбакка постоянно походтуур этибит хаас буоллун, күһүн буоллун. Хайыһарынан барааччыбыт туохха эмиэ барааччыбыт Тамма үрэххэ элбэхтэ сылдьыбыппыт. Тамма үрэххэ өссө хоно барар этибит. Ити Пионерскай поляна киһи ааҕа да барбат холобура. Биэлигинэн да барар этибит, чэ, велосипединэн бары бары биэликтэринэн. Валентина Семеновна куруук биэлигинэн сылдьааччы. Ол иһин хата биэлигинэн барыбытын кытта тэҥҥэ тэбэн уолаттары кытта походтуу да барабыт. Уонна өссө тугу этиэхпитий? Бу устубут юбилейдаах күнүнэн эҕэрдэ. Бу юбилей буоларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит биһи кылаас аатыттан барыларыттан уонна баҕарыа этибит главное оттон өссө доруобуйа уонна дьоллоох уһун олоҕу били Барыта бары кэрэни. Барыта үчүгэй, үтүө эрэ буоллун. Эҕэрдэ бастыҥын. Үтүө эрэ буоллун диибит уонна өссө биирдэ юбилейгитинэн эҕэрдэлиибит. Валентина Семеновна биһиэхэ бэһис кылаастан кылаас салайааччытынан үлэлээбитэ. Онтон биһиги наһаа элбэх учууталга Үөрэммиппит, кылаас салайааччыта наар биһиэхэ уларыйа сылдьар этэ. Онтон уолаттарбытын тохсус кылааһы бүтэттэрбитэ. Биһиэхэ бэһис, алтыс, сэттис кылааска үөрэппитэ быһыылаах. Онтон ахсыстан эмиэ уларыйбыппыт. Онтон тохсуска эмиэ уларыйбыппыт дуу. Чэ, уопсайынан наһаа буккурдаах этэһэ. Ол эрэн, оттон Валентина Семеновна биһиэхэ Саамай оттон бу алын сүһүөх кылааһы бүтэрбиппитин кэнниттэн кэллэҕэ дии. Биһиги кэллэхпит киниэхэ. Мин тугун хаайдыыбын кини үлэҕэ үөрэтэр этэ, КВН-ы наһаа таптыыр этэ, ол иһин били туоҕу атын туох түргэн өйү Түргэнник толкуйдууру, били остроумие диэн буолар былаа дии, оттон нууччалыыта дьээбэлээх, хооболоох буолуу, холобура, өйдөөх дьоннор оннук буолаллар бытта. Оннук үөрэтэр этэ, оннук шуткалары, холобура, шуткалыырын сөбүлүүр быһыылаах этэ. Онно саамай өйдүүрүм диэн оттон туохха кылааһа бэйэбит хомуйар этибит, Түннүгү били улардар этибит, аһаа, ол кэмҥэ наһаа үчүгдүк бардыгар биһини кытта сылдьыһар этэ, батыһыннара сылдьан үөрэтэр этэ диэбит курдук. Кыргыттарга бэйэтэ маннык кыыс кыыс оҕону үөрэтэр, такайар курдук сыһыаннаах буолар этэ. Онтон уолаттарга, оттон уолга сөптөөх били кинилэри салайан биэрэр тугу туохтары сорудахтары игин биэрэр булаҕа дии. Оттон уопсайынан уол кыыс диэн маннык араарар этэ. Кыыс үлэтин холобура кыргыттар оҥороллор этэ, уол үлэтин уолаттар оҥороллор этэ диэн оннук өйбөр хаалбыт. Уонна оттон математик буолан биһиэхэ биһи кылааспытыттан элбэх математикаҕыттан бары үчүгэй этибит уонна хас даҕаны математика сыһыаннаах үлэһит дьонноохпут. Оннук уонна маннык улаханнык хаһытаабат игин этэһэп, мөҕөр буоллаҕына холобура кини наар маннык тактично хайдах эрэ маннык суобаскар киирэн иһин оннук мөҕөр быһыылаах этэ маннык агрессиялыырын, кини кыырарын иһин олох өйдөөбөппүн. Куолаһа наар маннык сымнаҕас, хайдах эрэ маннык ийэлии сыһыаны игин биэрэр диэн этиэхпин баҕарар этим баҕарабын. Оннук оттон уонна бүтэрбиппитин да кэнниттэн наар сураһар, наар көрүстэҕинэ наһаа үчүгдүк кэпсэтэр. Кинини көрдөххүнэ хайдах эрэ маннык туох буолан хаалаҕын. Налыйан, хайдах эрэ маннык хайаан хаалар, киһи оннук хайаан хаалар һэ ньампайа диэн курдук да. Оттон бэйэтэ хайдах эрэ оннук энергиялаах диэн этиэхпин баҕарабын. Онно оттон спортка наһаа сыһыарар этэ. Мин бэйэм мин бэйэм наһаа спортка сыһыаным суох буолан хайыыр этим куруук хайыһардатар этэ. Били бэйэтэ хойукааҥҥы ыла велосипедынан сылдьыбыта эҥин дии. Хайыһардыырын наһаа сөбүлүүр этэ, ол иһин биһигини эмиэ хайыһарга оттон уһуйбута. Оннук уборканы ыраас этэ, уборканы ирдиир этэ диэбит курдук. Тэник курдук туохтаахпын өйдөбүл миэхэ хаалбыт кини туһунан уонна маннык туохха Сиэрдээх буолууга кини элбэхтик үөрэппитэ Сиэрдээх буолууга, бэрээдэги тутуһарга, бу кыыс оҕо холобура хайдах буолан бэрээдэги тутарыгар, кыыс уолга сыһыаныгар игин оннук игин курдук хайдах эрэ өйдүүбүн. Оннук курдук баарын уонна кылаас иһигэр оттон сыһыаны олохтуурга олох үлэлэһэр этэ, күүскэ үлэлэһэр этэ. Биһи наһаа спокойнай, туох иһин үчүгэй баа кылаас этибит холобура бэһис кылааска киниэхэ кэлбиппитигэр кини оннук оттон бэйэтин тугунан холобурунан оннук улаатыннаран оҥордоҕо дии диэн онон атын Валентина Семеновна иһин биир биһиги кинини көрүстэхпитинэ иһин биир оҕо курдук былаалабыт онон Кини сүрэхпитигэр күндү, наһаа диэн маҕан эппитим курдук хайдах эрэ маннык сымнаҕас, холку, киэҥ көҕүстээх, инник туга майгыта биһиэхэ тирэх буолар. Көрсөн баран хора учууталбытын кытта кэпсэттэхпитинэ, киһи маннык хайыыр. Хайдах эрэ үчүгэй буолуон баҕарар. Хайдах эрэ кинини кытта кэпсэттэххинэ, эн хайдах эрэ били Өрө тардынаҕын иһин хайдах оннук курдук дьайыылаах диэххэ. Валентина Семеновна 2002-2003 сылларга Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатыгар үлэлээбитэ. Салайар кылааһа математиканы дириҥэтэн үөрэтэр кылаас. Уон выпускниктан үс медалист үөрэнэн тахсыбыта, сэттэ оҕо түөрт-биэс сыаналарга үөрэнэн ситиһиилээхтик оскуолаларын бүтэрбиттэрэ. 2005-2010 сылларга Валентина Семеновна инбэлиит оҕолору дьиэҕэ үөрэппитэ. Төрөппүт Егорова Аулика Владимировна уолун учууталын маннык ахтар. Валентина Семеновна уолбун Лучезары сэттис кылаастан 11 кылааска диэри үөрэппитэ. Бу сыллар тухары наһаа кыһамньылаах, үчүгэй билиини биэрэр учуутал быһыытынан билбитим. Үөрэтэрин тухары туох баар күрэхтэһиигэ, экскурсияҕа тэҥҥэ сылдьара. Уолум 11 кылааһы бүтэрбитин кэннэ бэйэтин кытта куоракка илдьэ баран лицей ханна баарын, ханнык идэҕэ үөрэтэллэрин, туох докумуон ирдэнэрин уолбар билиһиннэрбитэ. Валентина Семеновна көмөлөһөн уолум компьютернай техник үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ. Валентина Семеновна үөрэппит оҕолоруттан математика идэтин талан, баһылаан күн бүгүн улууспут, республикабыт араас оскуолаларыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Үтүө күнүнэн педагог уонна наставник сылынан биһиги учууталбыт Бурнашова Валентина Семеновнаны сырдатыахпытын баҕарабыт. Учуутал сыралаах үлэтэ кини үөрэппит оҕолоругар дииллэр. Ол курдук бу математика курдук уустук предметкэ интэриэһи үөскэтэн, толкуйдуур дьоҕурбутун сайыннаран, идэ ыларбытыгар олук уурбут киһибит Валентина Семеновна. Кини үөрэппит кыргыттара Скрябина Татьяна Ермеевна, Сивцева Алена Робертовна, Прибылых Екатерина Николаевна Павловскай орто оскуолатыгар математика учууталынан үлэлии сылдьабыт. Валентина Семеновна Бурнашова биһигини бэһис кылаастан онус кылааска үөрэппитэ. Биһи икки параллель этибит А, Б диэн, ол икки кылааһы иккиэннэрин үөрэппитэ. Наһаа үчүгэйдик аныыбыт, наһаа эдэр учуутал биһиэхэ элбэҕи үөрэппитэ. Математика курдук уустук предмети наһаа сөбүлүүр этибит. Арай биир сыл кини оҕолоно барбытыгар атын устан холбуйбутугар Валентина Семеновнабытын наһаа уохтаабыппыт. Дьэ онтон арай биир сыл буолан кэлбит эргэ үөрүү-көтүү бөҕө буолбута Валентина Семеновнабыт первай этапка көрөммүт үөрдүбүт аҕай. Онон онус кылааска ыла биһигини бу икки параллель кылааһы наһаа үчүгэйдик үөрэтэн, наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Встречаларбытыгар эмиэ Валентина Семеновнаны ыҥыраммыт, ахта-саныы наар көрсөөччүбүт. Бу онно мин биири өйдүүрүм диэн арай биир уустук баҕайы теманы логарифмические логарифмическая функция диэҥҥэ арай истиэпини кытта сибээстээх тема буолла. Арай ону маннык журналы көрбүтүм эбит. Арай ол теманы ыарырҕаппыттар эбит, контрольнай үлэ буолбута мин эрэ биэһ ылбыппын диэн хайда эрэ көрбүтүм. Анараа аалар былар кэнин барытын көрбүппэр. Онон быллаана чэ бу холобура инньэ диэн кини этэр этэ. Бу теманы анарааҥҥылар ыарырҕаттылар, бу балар эбэтэр ыарырҕаттылар диэн үчүгэй баатык анализтаан биһи быллаана оннук дьэ үөрэнэн кэлбиппит. Биһиэхэ ол математика работа, иитии вопростара наһаа элбэҕи биһиэхэ үөрэппитэ. Онтон буллаҕына кэлин онус кылааска экзамеммытыгар арай Валентина Семеновна маннык диэн араарда параллельнай буоллахпыт өлбөх биэһинчи оҕобут, үөрэнээччилэрбит. Ону буллаҕына сильнай группа уонна слабай группа диэн. Аһа, ону аалар-былар буоламмыт сильнай группаҕа үөрэн холобура мин үөрэммитим, онтон слабайдарга. Оттон урук син көмөлөһөөһүн баар этэ, ону буоллаҕа холобура мин аттыбар Иһин маннык эргиччи ыарырҕатар оҕус кыргыттары олордор этилэр. Онно арай ахсыс кылааска экзамеҥҥа мин онно олорго көмөлөһөммүн бэйэм бириэмэм успевайдаабакка түөрдэ ылбыт түгэннээхпин. Ону Валентина Семеновна эмиэ хомойбут этэ, мин бэйэм эмиэ хомойдооммун. Онтон дьэ өйдөнөммүн онус кылааска оннук эмиэ маннай бэйэм суоттаатым, онтон дьэ көмөлөспүппүн наһаа өйдүүбүн. Ото биһи Валентина Семеновна өлбөҕү үөрэттэ диэн наар саныыбыт, ахтабыт. Уонна кини оттон туйаан хатаран математика үөрэммит кыргыттар иһин баарбыт. Но биһи курстан, ээ биһи выпустан мин хотон холобура онтон математикта сылдьабын. Онтон мин Валентина Семеновна үөрэппит билиитин тутта сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Валентина Семеновна биһиэхэ математика эрэ учуутала буолбатах этэ. Миэхэ кини кылаас салайааччытын быһыытынан эмиэ оскуоланы көччөх гына көтүппүтэ. Валентина Семеновна наһаа интеллигентнай, киэҥ-холку майгылаах. Биһи дьиҥэр орой мэник сүрдээх кылаас этибит гынан баран биирдэ да кини ыһытаан-хаһытаан мөхпүтүн бу диэн өйдөөбөт эбиппин. Наһаа сплоченнай игин этибит. Ол хаана биһиэхэ соцсоревнование диэн баар этэ. Онно игин кыайаммыт Ленский столба путевканан наҕараадаланан баран наһаа үчүгэй күүлэйдээн кэлбиппит бу оскуолатааҕы сылларбыт биир саамай кэрэ өйдөнөр түгэнэ буолар. Валентина Семеновна биһигини олимпиадаларга игин бэлэмниир этэ. Уна дьиҥэр сыл аайы олимпиадаҕа кыттар этим да хомойуох иһин миэстэлэспэтэҕим. Наһаа логическай толкуйдаах буолтахпын быһыылаах. Уонна кэтэхтэн РФМШ школатын үөрэнэн бүтэрбитим эмиэ Валентина Семеновна көмөтүнэн. Билигин оттон уонна үлэлиирбэр кини үөрэппитин наар ханааммын эмиэ үлэбэр туһанабын буоллаҕа дии. Только Валентина Семеновна наһаа үчүгэй доскаҕа үлэлиир этэ. Кини наһаа аккуратнай буочардаах уонна досканы үчүгэй туһанар этэ. Правда, онтукайын хатаан баһылаабатым. Кини Мин бэйэм уже учуутал буолбутум кэннэ, эмиэ сүбэтэ-амата сүрдээх элбэх. Бу хас выпуһум аайы Валентина Семеновна ыҥыраммын, кылаас чаас ыыттаран, иитэр үлэбэр эмиэ улахан элбэх көмөнү оҥорор. Биһигини Валентина Семеновна бэһис кылаастан 11 кылааска диэри математика уонна кылаас салайааччытын үлэлээбитэ. Онтон ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына, биһи кылааспыт баазатыгар били элбэх паайы сиилинэй уолаттар баар буоланнар, республикаҕа бастакынан соҕотох черчение предметин дириҥэтэн үөрэтэр. кылаас аһыллыбыта. Спецкласс диэн ааттанар этэ. Онно Валентина Семеновна уонна Василий Николаевич олох биир тандемынан олох күүскэ үлэлэспиттэрэ. Ол үлэ түмүгэр холобур биһиги элбэх баайы оҕолорбут техническэй үөрэҕи баһылаан билигин республика араас тэрилтэлэригэр араас иһиттэргэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон учуутал буолан кэлэн бараммын мин оттон киһи кыбыстар эбитэ дуу, үчүгэй эбитэ дуу Геометрия предметигэр бэйэм алтыстан он биирискэ диэри үөрэммит тэтэрээттэрбин тута сылдьан үөрэппитим. Онтукам миэхэ бэлэм Погорелов геометриятыгар ровно сөп түбэһэр, үчүгэй уроктарга сөп түбэһэр эбит этэ. Онтукай ону ити Валентина Семеновна оччолорго били тэтэрээккэ наһаа үчүгдүк үлэлэтэр эбит дии саныыбын. Оннук ол тэтэрээттэрим билигин да бааллар. Онтон кылаас салайааччытын быһыытынан мин Валентиновнаттан элбэх элбэҕиттэн иҥэриммиппин дуу диэн сананабын. Кини оччотооҕу туттар методикаларын да били оҕону иитиигэ көрүүлэрин игин билигин бэйэм үлэбэр эмиэ сүрдээх элбэхтик туһанабын. Уонна Валентиновна оччотооҕу сэбиэскэй кэмҥэ ити тоҕуһуонус сылларга Гынан баран чуут оттон олох ыһылла илигинэ Сэбиэскэй Союз араас куораттарынан бу биһигини илдьэ экскурсияҕа сылдьар сылдьар этэ. Нэһилиэкпит иһинээҕи походтарга бэлисипиэти сүрдээх тэбэр этэ. Онон биһигини эмиэ сүрдээҕин бэлисипиэтинэн Таммаҕа тиийэ походтуур этибит. Онтуйдарбытын билигин араас көрсүүлэргэ игин санаатахпытына оттон сүрдээх үчүгэйдик астынан туран бэйэ-бэйэтин кытары туойдарбытын ахтабыт. Онтон билигин үлэлии үлэлии сылдьабыт. Сылдьарбытыгар оттон Валентина иһин биир көрүстэхпитинэ хайаан да кини дьэ кылааспытын ыйытар, оҕолорбутун ыйытар, кимнээх оҕолоро баалларый диэн хайаан да ону чуолкайдаһар уонна бэйэтин үчүгэй баатык сүбэтин-аматын билэн, биэрэн билиҥээҥҥэ диэри биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьарыттан биһи үрдээҕин астынабыт уонна оскуолабытыгар кылаас салайааччыбыт баар диэммит били атаах оҕолор курдук сананаммыт эдэр үөрэ-көтө көрсүһэрбититтэн үрдээх үөрэбит. Убастыбыллаах Валентина Семеновнаны юбилейгинэн эҕэрдэлиибин! Өрүү эн оҕолорун, сиэннэрин үөрдэ, көтүтэ сырытыннар, тапталлаах учууталбыт. Валентина Семеновна, үөрэнээччилэрин ситиһиилэринэн, кинилэр олоххо табыллыыларынан эн өссө да уһуннук үөрэ-көтө астына сырыт. Үгүс үөрүүлээх күннэн салпат саргылаах саастан. Сүрүн үлэтин таһынан Валентина Семеновна оскуола нэһилиэк общественнай үлэтин бастыҥ кыттыылааҕа. Алта сыл профком чилиэнэ, түөрт сыл профком председателэ, уон сыл агитзона начальнига, тоҕус сыл математика учууталларын методическай холбоһугун салайааччыта, икки сыл женсовет председателин солбуйааччыта, үс сыл учууталлар политкружоктарын старостата, Икки сыл Мичээр оҕону сайыннарар киин эбээлэрин түмсүүтүн салайааччыта, педагогическай үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, культура эстафетатын быыстапкатын уонна спордун лауреата, дипломана. Мин чуолаан Валентина Семеновна общественнай үлэтигэр тохтуохпун баҕарабын. Учууталлыы сылдьан тэбис-тэҥҥэ үлэлии сылдьан, халаастана сылдьан, хайыы сылдьан, ону таһынан общественнай үлэҕэ кыттар диэн бу мээнэ киһи ылыммат үлэтэ. Общественнай үлэ хаһан даҕаны кини бүтэр иннэ-кэннэ биллибэт. Уонна манна хайаан даҕаны киһи бэйэтэ туора туспа талаана, ирдэбилэ бар буолуохтаах. Ити улахан коллективы түмэргэ, кинилэргэ туора сыл-сорук туруорарга, тугу эрэ ситиһэргэ барытыгар манна туһунан талаан наада. Мин өйдөөн хаалбыппынан ол саҕана профсоюз үлэтэ сүрдээх билиҥҥигэ тэҥнээтэххэ сүрдээх киэҥ этэ. Онно киирэр ити учууталлар коммунальнай туохтара мастара иҥинэ барыта ити профсоюз үрдүнэн барар быһыылаах этэ үксүгэр ол кинилэр кэпсэтэн хайаан тигиһиннэрэннэр ол саҕана ити урукку учууталлар олорор икки этээстээх уопсайдара отопление киирэ илик кэмэ этэ олор дьэ ол кинилэр оттор мастара иһэр мустара барыта коллектив үрдүнэн ааһар этэ Уонна. Ити кэмҥэ коллектив мин биир өйдөөн хаалбыппынан буолар. Кинилэр үрдээх кинилэри булуу да биһиги хаста даҕаны ылсан туран атын нэһилиэктэргэ тиийэн кэнсиэрдээн, гастроллаан оскуолаҕа уонна коллективка эбии хаччы киллэриитэ баар буолара. Ол гастроллар түмүктэринэн, ол кинилэр онно киирбит хаччыларынан сүрдээх элбэх ТСО оскуолаҕа кэлбитэ. Били проигрывателлэр, магнитофоннар, диапроектордар ол курдук оскуола материальнай базатын үрдэтиигэ уонна элбэтиигэ эмиэ туһунан хайысха буолбута. Убаастабыллаах Валентина Семеновнаны 75 сааһын томточчу туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, барыта этэҥҥэ буолууну. Валентина Семеновна биһи детсадпытыгар эбээ түмсүүтүн 2009, 2011 сылларга салайбыта. Бу кэмнэргэ оҕолорго саха норуотун культуратын билиһиннэриигэ элбэх үлэ, элбэх проект ыытыллыбыта. Онно Валентина Семеновна иилээн-саҕалаан ыытыспыта уонна биһиэхэ кини үлэлэрин бэлэхтээбитэ. Саахымат олбохтору, ол үлэлэрэ билигин даҕаны балаҕаҥҥа детсадка баар балаҕаҥҥа бааллар, оҕолор көрөллөр, сэргииллэр, кэлбит ыалдьыттар бары сэргииллэр. Валентина Семеновна сүрдээх сэмэй, ис-иһиттэн культуралаах диэн бэлиэтиибин уонна кинини кытта үлэлэспит, алтыспыт кэмнэрбин үтүөтүк, истиҥник саныыбын. Нөрүктэйи нэһилиэгин Даамба түөлбэ олохтоохторун Валентина Семеновна, Пантелеймон Егорович Бурнашовтары бу үөрүүлээх юбилейдарынан итиитик-истиҥник түөлбэ аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит кинилэргэ олохторугар доруобуйаны, үтүөнү-кэрэни, оҕолоро үөрдэ-көтүтэ туралларыгар бары үтүөнү-кэрэни баҕарабыт. Биһи түөлбэҕэ самай активнай дьоммутунан Валентина Семеновна, Пантелеймон Егорович буолаллар. Урут эбээбит Матрена Афанасьевна баарына барыбытын түмэн олохтоохтор, Даамбыт түөлбэ олохтоохторун түмэн саахымакка, иискэ сыһыаран оҕолору да, улахан да дьоннору сыһыаран үлэлэтэрэ уонна туохха барытыгар киниэхэ үөрэммиппит. Ол курдук Валентина Семеновна эмиэ саахыматчыт, иистэнньэн, кини иистэрэ биһиэхэ холобур буолар, кинилэринэн киэн туттабыт биһи. Пантелеймон Егорович совхозка хайдах курдук Саха государственнай университетын бүтэриэҕиттэн манна үлэлии кэлэн, ананан кэлэн үлэлээн совхоз сэттэ отделениетынан барытын тутуутун үксүн кини ыыппыта совхоз эрдэххэ. Онон кинилэр биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаллар. Валентина Семеновна Пантелеймон Егоровичтыын 1970 сыллаахха ыал буолбуттара. Пантелеймон Егорович Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан төрүттээх. Оскуола кэнниттэн Свердловскай Уральскай политехническай институтка гражданскай тутууга үөрэнэ киирбитэ. Онтон Саха государственнай университеты салҕыы үөрэнэн бүтэрбитэ. Идэтинэн инженер-строитель. Нөөрүктэйи нэһилиэгин Кытыл эр дьон ансаамбылларын солиһа, культура эстафетатын лауреата, дипломана. Уолаттара Павловскай орто оскуолатын бастыҥ үөрэнээччилэрэ. Предметнэй олимпиадалар, шашка, саахымат, тустуу, улууснай республиканскай күрэх кыайыылаахтара, призердара. Всем привет! Меня зовут Елена Бурнашова. Я хотела вам сказать, какая моя бабушка. Ее зовут Эбе Валя. Она очень добрая, веселая. Она, она с нас любит, очень любит готовить что-нибудь. И скоро ей будет день рождения. 75 75, а сегодня ей 74. Угу. Что хочешь пожелать тебе? Я хочу пожелать, что она никогда не болела, и она, и она быстро была богатой, и, и, и была быстро пока, и была молодая. Молодая, да? Mm. Чтобы всегда оставалась здоровой, да? Да. Угу. Молодец. Всем привет, я Валентина. А я Вероника, и мы внучки Валентины Семеновны. Мы хотим тебя поздравить с юбилеем. И хотели бы пожелать э, большого-большого счастья, крепкого-крепкого здоровья, и чтобы все-все твои большие мечты и маленькие желания исполнились. Хотим тебя поблагодарить за все, что ты для нас делала, за весь твой вклад в нас с самого детства и по сей день. То, как э, ты о нас заботилась, то, как ты нас, нас любишь, все это мы принимаем так, не знаю, как сказать, безукоризненно. Твоя любовь, она не несет в себе чего-то другого еще. Она просто любовь, и мы и наслаждаемся, мы ее принимаем и дарим, пытаемся дарить тебе в ответ. Да, пытаемся дарить тебе в ответ, но у нас получается не так хорошо, как у тебя. И каждый раз, когда ты нам звонишь, а, узнаешь про наши дела, вообще это такая твоя чистая любовь к нам, что, мне кажется, ты такая одна будешь в наших жизнях, и как самая искренняя и любимая бабушка. Да, где бы ты ни была, далеко ли мы, либо рядом, получать такие картинки с и по WhatsApp, или когда мы рядом, когда ты готовишь нам керчах. Это все а, такой большой, не знаю, ценный клад в нашу жизнь. И все это я вспоминаю с большим, с большим счастьем. С теплотой в душе да. каждый раз. Также мы вспоминаем все наше детство, проведенное в Павловске, самое лучшее время в нашей жизни, когда каждый день казался новым, чем-то очень интересным. И спасибо большое за то, что Эве и подарили нам очень счастливое детство. Да, которое прям не грех вспомнить, которым мы наслаждаемся по сей день. И спасибо тебе за э, каждый урок, будь то это урок жизни или урок по той самой математике. Мы очень гордимся тобой э, за твое большое дело жизни, твоему учению детей. У тебя целых пять выпусков. Это как воспитать пять поколений детей. Не знаю, это очень-очень тяжкий труд, который ты передала им всем знания, как и нам, своей семье. И вот посмотри, какие тебя выпускники, как они тебя любят. Это все заслуженно. И ты сама тот человек, который делится, и люди тебе тоже тянутся, и они тоже тобой, с тобой делятся своим. Обмен энергией и любовью. Ты этого всего заслуживаешь. Да, безусловно. Самый светлый человек из нашего окружения. Спасибо тебе еще раз за все. С днем рождения. И живи еще долго-долго. Будь с нами как можно чаще, и мы тебя очень сильно любим. Мин күн күбэй ийэм Валентина Семеновна амарах дууһалаах, ыраас, кэрэ майгылаах, элбэх үтүө санаалаах, куруук миигин өйдүүр, өйүүр, үөрэтэр, такыйар, таптыыр, маанылыыр, кыратык атаахтатан да ылар. Ийэм баар буолан мин бу күн сирин көрөбүн, ийэм баар буолан мин дьоллоохпун. Ийэ, эн эрэ кэрэ бэйэҕэр сылаас тапталбын иҥэриэм. Ийэ, эн үтүө майгыгар куруук үрдүктүк махтаныам. Күн күбэй ийэбэр улахан махталбын этэбин. Өссө өр сылларга биһигини көрө-истэ араҥаччылыы сырыт, доруобай буол куруук үөрэ-көтө сырыт. Валентина Семеновна кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ кылаатын иһин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо анал бэлиэлэринэн наҕараадаламмыта. Учуутал сыратын, талаанын күүһүнэн бу мантан биһиги олоххо көппүппүт, араас суол үөрэҕи идэни ыламмыт, дойдуга туһалаах дьон буола үүммүппүт.